Ayŏng Kpă Hung. Anŭn yơh, tơlơi gih hmâo lăng hmâo ĕp brơi. Amăng thời sự mơi. Kơđông đĭ boh hiăp tơlơi Jrai. Ñu tơlơi đông đĭ tơlơi hiăp, tơlơi ñu tơnar, tơlơi hiăp tơlơi Jrai ta mơ̆n. Anŭn yơh ñu hiam tơlơi hơdip ană Jrai ƀai ta, tơlơi mă mơ̆ng Việt Nam dih, truh ta rai, tơlơi pơ Campuchia anŭn truh pơ Thái anai, tơlơi anŭn yơh, tơlơi kâo tơña ñu, hăng tơlơi hơdip ta, wơ̆t hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta pơ Việt Nam dih, hăng tơlơi pơ Campuchia anŭn hăng pơ anai. Ayŏng kâo tơña ih, ta mơ̆ng brơi dih yơh, kâo ĭt hră ih, hăng anai kâo dưi bưp ih, ih dưi rai pơ kâo anai, tơlơi čang tơlơi bưp hrŏm, tơlơi ña hăng tơlơi hơdip ană Jrai ƀai ta, ană ƀôn sang ta, pap ñai. Kâo tơña ih, mơ̆ng Việt Nam dih tơlơi anai ih ƀuh ba yơh, tơlơi wơ̆t ayŏng adơi ta ñu gah ta ƀuh ba yơh, tơlơi Yuan ngă. Hiam ră anai anai Việt Nam ta, ană Jrai ƀai ta, hăng công an anai, hiam lĕ, pơmĭn anai, anai, ƀiădah anai, mă ngă sat ôh, hơi lĕ dŏ, hnơ̆ng ñu ta ngă sat ană Jrai ƀai ta, kâo hmư̆ hing, tơlơi anai, ih phrâo, tơlơi, kâo tơña ih tui anŭn lĕ. Djơ̆ laih. Djơ̆ laih. Kơ tơlơi ih tơña anŭn. Blung hlâo kâo bơni kơ Ơi Adai, laih anŭn bơni kơ met nŏng ayŏng amai adơi. Kâo kiăng ră ruai tui khan mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Tui hăng kơ pô ñu hmâo nao tơña kâo anai, anăn ñu jing hĭ Rơlan Đương. Jing abih bang tŏng krah kơ Pleiku, djŏp anŏ anih, djŏp tring Buôn Ma Thuột, dah lĕ tring Lâm Đồng, Đắk Nông, dah lĕ Kon Tum. Tui hăng ih tơña anŭn kâo ƀuh Yuan ñu laĭ tơlơi rơngai jing hĭ kâo ƀu ƀuh ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, met nŏng ayŏng amai adơi ƀing ta. Mơ̆ng rơnŭk hlâo truh pơ rơnŭk phrâo anai. Arăng ƀu hmâo thâo khăp pap kơ ta ôh. Lŏn ta abih ñu sua, hua ta abih ñu jah, tơnah ta abih ñu čư̆. Met nŏng ayŏng amai adơi khăp khă eng ah, pap ñai. Rơmơ̆n kơ ia rơpa kơ sơi hrơi mlam klăm guah, ta kơƀah lu hơdră mơta. Anai kâo kiăng ră kơ ƀing ta, tơlơi khăp mơ̆ng Yuan, ƀing lu công an, ñu ƀu hmâo ôh. Yua anŭn kâo kiăng ră pơthâo kơ ƀing ta, ƀing ih dŏ pơ plei dih khŏm pơrơnom. Sa pran, sa ai, sa pơyai, sa hiăp, khăp lir bit tơdruă, ƀing ih anăm pơđĭ ai dêh kơ ƀing lu kơnuk kơna Yuan. Ñu ngă kơtư̆ juă ta, jing đa ƀing lu mơnuih China anŭn, ñu iâu jing Yuan. Bơ Yuan ñu pô anŭn, ñu lĕ ñu iâu Việt. Jing Việt anŭn, ñu iâu lĕ ñu anŭn jing mơnuih Kinh. Yua anŭn yơh tui hăng kâo ƀuh, tơlơi Yuan ñu ngă kơ ta. Ƀu hmâo sa mơta tơlơi mơak ôh. Ơ met nŏng ayŏng amai adơi, ơi yă ta pap ñai. Ơ ƀing lu mă bruă kơnuk kơna, ƀing lu ngă khua mua, mơ̆ng hơgŭm truh pơ kơdrĕč, mơ̆ng kơdrĕč truh pơ čar, truh pơ anŏ anih phŭn bruă prŏng, amăng tŏng keng. Đưm dih, hơ anai jing yap Hà Nội. Laih anŭn amăng Hồ Chí Minh, đưm dih, yap jing Sài Gòn. Sài Gòn anŭn đưm dih, ñu jing hĭ anăn kơ ta pô mơ̆n. Yua anŭn, jing hĭ ƀu hmâo ôh kơ tơlơi mơak, hrŏm bit hăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Kâo kiăng kơ abih bang kơ ƀing ta, sa pran, sa ai, sa pơyai, sa hiăp, sa wơ̆t dơ̆ng, lir bit hăng tơlơi khăp, tơlơi đaŏ. Ơ ƀing lu mơnuih đaŏ, ơ ƀing lu mơnuih khua pô pơtô, ƀing gih laĭ yap, rơngai laih kơ tơlơi đaŏ. Rơngai laih kơ lŏn ala ia juh ƀing ta, jing hma pla mơtai mơak mơai, tui hăng kâo ƀuh, ƀu hmâo ôh. Mơ̆ng hlâo dih, mơ̆ng ơi yă ta mă bruă, lŏn ta rơngai glai ta mơak, buih ƀơ̆ng hiam klă bruă hơnơ̆ng đơ̆ng kơjăp. Ta, hua ta hiam, boh roh ta hiam. Mơnơ̆ng rơ̆ng ruih ƀing ta ñu dŏ hmâo dŏ hơnơ̆ng đôč. Truh hơ anai ñu pơrai abih bang. Pơtâo ñu rŭ mă abih. Kyâo ñu drŏm mơ̆ng phŭn ñu rŭ truh kơ kha. Laih ƀing maih ăt kar kaĭ mơ̆n. Laih anŭn nơ̆ng tŏ tui ñu lĕ mơak hăng ta. Tui hăng tơlơi pơhiăp Yuan ñu lĕ tui anai. Ñu lĕ vì mục tiêu dân giàu, xã hội công bằng văn minh. Yua anŭn kâo ƀuh, jing hĭ công bằng ôh hmâo ôh. Ñu trọi hruh ană ƀing ta. Ñu rŭ pơtâo ƀing ta. Ñu ngă kơ ană mơnuih ƀing ta. Ñu kiăng ngă tơhan ƀing ñu. Abih bang ñu kiăng ngă pơrai ta. Anŭn ƀu hmâo sa mơta tơlơi mơak ôh, tui hăng ih tơña anŭn. Kâo bơni kơ ih biă mă, mông anai ih hmâo iâu kâo. Kâo rai pơ sang ih anai, jing ih hmâo pioh mông kơ kâo, kâo ăt pioh mông kơ abih bang kơ yua kơ ană plei pla ƀing ta. Ta ƀu djơ̆ kơ ta lui raih klaih čar, met nŏng ayŏng amai adơi ta pơ plei dih, yua ta hil, yua ta rơ̆t ñu, ƀu hmâo ôh, ta kiăng kơ lŏn ta rơngai, kiăng glai ta mơak. Kiăng rơnŭk rơnua, yua arăng kơtư̆ juă ƀĭ pet ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Rơnŭk ta ngă hlŭn, thŭn ta ngă kuli, kơđi ta ka ƀu lar, čar ta ka ƀu truh, yuh ta ka ƀu tơl. Ta anăm hơr pơdeh pơsao tơdruă ôh. Anăm ngă kar hăng gơ̆r lĕ hăng gă anŭn. Jing drŏm jah glaĭ lĕ. Laih anŭn dơ̆ng anăm ngă ôh kơ gơ̆r kyâo ngă jong, drŏm glaĭ jong. Kâo ƀu kiăng ôh ană čư̆ ta pô, ană čan ta pô, ană čư̆ siăng ta pô, kơnung djuai ta pô. Jing hĭ, kiăng hĭ, ngă pơdeh pơsao tơdruă ƀing ta, jing hĭ kar hăng bao mriah, dua ñu bao jŭ, ñu bơnuh, tơdruă đôč, kơ hơget dơ̆ng ƀing pai. Ƀing lu kinh anŭn ƀơi lah, ñu pai lah. Ih tơña lĕ anŭn mơak mơ̆n hă? Rơngai mơ̆n hă? Kâo đuaĭ, kâo dŏ pơ plei dih. Mơ̆ng thŭn 2001, kâo kiăng kơ tơm đơr. Ƀing ñu kơnơ̆ng tŭ ư. Anŭn ih ƀuh yơh. Kâo iâu, hiư̆m pă. Yua hơget ƀing ih ngă kơ mơi, tơlơi đaŏ ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Yua anŭn jing kâo iâu mơthưr abih bang ană plei pla ta. Djŏp anŏ tring. Ƀôn Mê Thuột ñu hmâo tơlơi ur krao mơ̆n, ur jrao mơ̆n. Pleiku ta ur jrao mơ̆n, Kon Tum ur jrao mơ̆n. Phú Yên ñu ur jrao mơ̆n. Laih anŭn Đắk Nông ñu hmâo ur jrao mơ̆n. Laih anŭn Lâm Đồng ñu hmâo đĭ, samơ̆ anŭn ƀing kơnuk kơna ñu ƀu brơi nao ôh, jing ñu ƀu đăm tơgŭ ôh amăng Lâm Đồng. Yua anŭn kâo ƀuh mơi rơkâo hơget. Kiăng kơ tơlơi đaŏ rơngai. Kiăng kơ hmâo sang hră. Kiăng hmâo sang ia jrao. Laih anŭn dơ̆ng, kiăng kơ lŏn ala ia djuh ƀing ta buih ƀơ̆ng hiam klă bruă hơnơ̆ng. Laih anŭn dơ̆ng kiăng kơ ta hmâo pơđao biă. Hmâo sum ta pơđao, hmâo ao ta kar hăng truh kơ ta hmâo sơi huă anai dih. Ñu ngă kơ ƀing ta rơnŭk rơnua yơh. Tơlơi ƀuăn drơ̆ng ñu mơ̆ng hlâo dih. Mơ̆ng rơnŭk hlâo ñu laĭ brơi kơ ƀing ta, samơ̆ hnal tŭt truh mông anai ñu kơnơ̆ng brơi kơ ƀing ta mơ̆n. Anŭn ih tơña kâo, jing kâo ră ruai anŭn. Kiăng kơ ană plei pla ƀing ta thâo hluh ƀuh krăn. Abih bang mơnơ̆ng, anet prŏng tơtŏng rơmŏng rơwang kơtang tŭ wăt amăng arăt pơngăt glô klang kơ ƀing ta kơnơ̆ng kơ sa čô Ơi Adai ñu hrưh pơjing. Tơlơi sŏ pran anŭn. Anŭn kâo ră. Ñu tơlơi sŏ pran anŭn. Ñu kiăng ta rơkâo mơ̆ng ñu mơ̆n. Ta nao eh pơñă kiăng rơkâo mơ̆ng ñu mơ̆n, tơlơi đaŏ kiăng rơkâo mơ̆ng ñu mơ̆n. Bơ abih bang ƀing ta, ñu hăng ta, kơnar kar kaĭ đôč jing ană mơnuih. Ta tơkeng mơ̆ng amĭ ta hiư̆m pă. Ih sŏ pran nanao tơña mơ̆n hă, mơ̆ng kơnuk kơna ƀu hmâo ôh, Ơi Adai brơi đôč. Ơ met nŏng ayŏng amai adơi, bĕ ƀing ta, tañ bĕ ƀing ta, nao hăng tơlơi lir bit tơdruă, tơlơi khăp pap nao rai. Rŭ pơdơ̆ng tơlơi đaŏ ta, hăng tơlơi tŏng ten, hăng tơlơi čang rơmang, laih anŭn hăng tơlơi khăp. Anŭn yơh ñu brơi kơ ƀing ta, wơ̆t kơ đeh sar ƀing ta, laih anŭn hăng bơngăt ƀing ta jing kơnar kar kaĭ. Kâo kiăng laĭ kơ abih bang kơ ayŏng adơi ƀing ta, ƀing lu mơnuih đaŏ khua pô pơtô mông anai. Tơdah kâo yap tui anŭn ƀing ih anăm tah tai, ƀing ih anăm hil ôh, djơ̆ khŏm djă pioh, soh khŏm lui. Ta kiăng djơ̆ sa roh soh pơkơnar. Kơnuk kơna Yuan, ƀing lu mơnuih đaŏ, ƀing lu mơnuih ƀu đaŏ ñu kơnar kar kaĭ đôč. Kâo yap anŭn meo kŏ, meo jŭ, jing ƀơ̆ng kuh soh sel. Anŭn ih laĭ yap anŭn tơña kâo anŭn kông an hiam mơ̆n hă, mơak mơ̆n hă. Kâo ƀu ƀuh mơak ôh, ƀu ƀuh hiam ôh. Anŭn yơh kâo kiăng ră brơi kơ ih mông anai, kâo mơak biă mă, ih kiăng kơ thâo krăn kơ tơlơi hơdip kâo, hăng thâo krăn kơ tơlơi hơdip ană plei pla ta. Ƀơi tui anai dơ̆ng, kâo tơña ih, ih nao sang krư̆, wơ̆t tơnap ih, yua hơget ih tơnap ih, ih nao krư̆. Truh ih đuaĭ rai pơ čar Kampuchia anŭn wơ̆t anai truh pơ anai. Ih ră glaĭ, tơlơi ih dưi mơ̆n ră glaĭ brơi, ta čang ayŏng adơi ta mơ̆. Djơ̆ laih. Bơni. Mông anŭn jing blung hlâo kâo dŏ čơđai. Kâo tŭ tơlơi đaŏ. Mơ̆ng Lơ 24, blan 12. Thŭn sa rơbâo pă, thŭn dua rơbâo, pap ñai. Thŭn 1984. Jing hĭ Yuan ñu laĭ 1984 anŭn. Giŏng anŭn yơh ñu ngă truh pơ 1986, 1988 anŭn ñu ruh abih sang jơnum ƀing gơmơi. Djŏp anŏ anih hlăm tam yơh ñu ƀu brơi ôh tơlơi rơngai. Sat biă. Yua anŭn dơ̆ng truh hĭ kơ thŭn 1991 anŭn. Jing hĭ kâo tŏ ƀaptem. Hmâo khua pô pơtô ƀing tơring gơmơi mơ̆n. Đa khua pô pơtô hơnai ñu hmâo dŏ hơdip. Đa mơnuih ñu djai ƀơi. Anŭn kâo ƀu kiăng ôh, laih anŭn ñu dŏ pơ plei, kâo kiăng kơ pơđĭ anăn ƀing ñu anŭn gleh kơ ƀing ta, hăng gleh ƀing ñu pơ plei, kâo pap ñai kơ ƀing ñu mơ̆n. Yua anŭn yơh jing hĭ truh hĭ kơ kâo ƀuh kơ tơlơi ƀu tơp đơr ôh. Truh pơ thŭn 1996, Yuan laĭ 1996 anŭn, jing kâo hyu laĭ ră ruai kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai ta. Djŏp anŏ anih. Laih anŭn dơ̆ng 1998 anŭn kâo râo iâu pơđĭ ai. Kâo kiăng ayŏng adơi ta klah mơ̆ng sang jơnum kơnuk kơna Yuan klin pơgŏ. Laih anŭn dơ̆ng kơtư̆ juă pĭ pet anŭn. Tui hăng kâo ƀuh. Ñu kiăng kơ ƀing ta kơkuh kơ atâo krô ñu hlâo. Tui anŭn hă. Atâo krô ñu anŭn jing anăn Hồ Chí Minh anŭn. Ñu laĭ tui anai. Ñu laĭ thờ phượng Đảng thì trước. Còn thờ phượng Chúa thì sau. Anŭn ñu đặt hĭ kơ Đảng ñu anŭn hloh kơ abih bang. Yua anŭn yơh jing hĭ truh hĭ kâo iâu pơthưr klah hĭ mơ̆ng tơpul anŭn jing hĭ mơ̆ng Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam anŭn, Liên Hiệp anŭn, kâo jing hĭ thành lập hĭ Hội Thánh Tin Lành Đêga độc lập anŭn, jing hĭ sang pơpŭ ană čư̆ ta, ană pô lŏn kơ ƀing ta pô, laih anŭn sang ta pô, jơnum ta pô, lŏn ala ia juh ta pô, khua git gai wai lăng ta pô, khua pô pơtô ta pô. Yua anŭn yơh jing hĭ ñu hmâo mă kơ ayŏng adơi ƀing ta. Anăn ñu djai yua ñu pon. Jing tŏ mơ̆ng anŭn yơh jing hĭ thŭn 2001 anŭn. Jing hĭ hmâo hĭ kơ Ama Čăm. Anăn ñu Rơlan Nglŏl, hơnai ñu dŏ pơ čar Mi yơh. Čar Mi. Laih anŭn dơ̆ng jing Siu Juĭ, Ama Phar, ñu amăng plei Klah, gah huyện Chư Prông dih. Rơnŭk anŭn yơh jing hĭ mơi iâu pơthưr kơ tơlơi ur jreo. Kiăng tơlơi đaŏ ta rơngai, kiăng glai ta mơak, kiăng rơnŭk rơnua kơ ƀing ta. Ană ta pô yua kơ ñu ƀuăn lĕ či brơi kơ ta laih. Nal tuč ñu ƀu brơi ôh. Jing anŭn dơ̆ng mơi iâu pơthưr. Abih bang mơ̆ng tơring Chư Prông ñu hmâo ur jreo mơ̆ng lơ 30 blan 1. Thŭn 2001. Anŭn yơh jing hĭ mơi tŏ tui dơ̆ng, mơi iâu pơthưr lơ 2, blan 2, thŭn 2001 mơ̆n, mơi nao truh pơ Pleiku dih. Hlăk anŭn jing rơnŭk Ksor Phước, ñu dŏ ngă bí thư tỉnh ủy. Laih anŭn tơ Ksor Nham ñu hlăk ngă kơ trưởng phòng giám đốc công an tỉnh. Anŭn. Laih anŭn dơ̆ng Vina Niê Kơdăm anŭn ñu ngă hĭ kơ giám đốc công an thành phố. Anŭn jing kơnung djuai kâo pô soh sel yơh. Kâo ƀuh anŭn tui kâo ră hlâo anŭn. Laih anŭn lĕ gă gơ̆r lĕ, drŏm jah glaĭ lĕ. Anai dơ̆ng kâo jing hĭ anăn kơnung djuai kâo pô. Nal tuč Ksor Phước lơi ăt wa kâo pô mơ̆n. Ksor Nham ăt wa kâo pô mơ̆n. Laih anŭn dơ̆ng Vina Niê Kơdăm anŭn ăt ai kâo pô mơ̆n, ñu dŏ amai kâo. Jing hĭ mơ̆ng plei Kli, plei Kia. Truh plei, plei Thơh, plei Lao anŭn. Djŏp anŏ anih amăng tơring Pleiku ta. Amăng plei Jrai, dah lĕ tơring Bahnar, tơring Jrai anai kâo thâo ƀuh abih bang. Anŭn yơh ih kiăng tơña kơ tơlơi kâo dŏ pơ sang krư̆ anŭn. Thŭn 2001, yua kâo ur jrao kơ tơlơi đaŏ, ñu krư̆ kâo. Dua wơ̆t amăng thŭn 2001. Ñu mă kâo lơ 27, blan 4, thŭn 2001. Ñu krư̆ kâo mă sang kơnăm mơ̆t kleng. Kŏn tơnơ anŭn. Ñu krư̆ hĭ 2 blan hơkrah. Tŏ tui dơ̆ng ñu mă hĭ kâo blan 10, lơ 19. Laih anŭn thŭn 2001 mơ̆n ñu mă kâo dua wơ̆t ñu krư̆ sa blan hơkrah. Kâo glaĭ hĭ truh pơ thŭn 2002. Ñu ăt dŏ lăng sŭ kâo. Laih anŭn ñu mă ayŏng adơi pơkŏn dơ̆ng truh thŭn 2003, kâo đuaĭ pơ glai. Laih anŭn dơ̆ng truh hĭ kơ thŭn 2004. Lơ 10 blan 4, kâo iâu mthưr ur jrao kơnar kar kaĭ mơ̆ng thŭn 2001 mơ̆n. Anŭn kâo kiăng ƀuh, kâo ƀu hmâo ôh boh pơtuh. Kâo ƀu hmâo ôh kơ hrao, kâo kơ̆n hmâo gă, nek thŏng čŏng gă kâo klia, kâo pơkra ăn mơ̆ng ƀing ñu soh sel, kâo ră brơi ih. Ƀu hmâo ta hmâo pô ôh, mơnơ̆ng ƀing ñu soh sel, yua anŭn kâo rơkâo. Hơget ih kiăng, kiăng tơlơi đaŏ kâo rơngai. Hơget ih kiăng, kiăng ba glaĭ bĕ lŏn ala ia djuh kâo.